ja see kuumutamisprotsess, et kui see rakksid hakkab välja kasvama, see katsuga kindlasti üles seile, kus üks uus rakk on, et selle eelmise küljes. Et teil on erineva suurusega rakke, sellised kasvavad rakke. Üks on hästi suur meil. Mis siis hakkab kuumutamise? Mis seal kolme? Siin on väikse, siin on suure. See ma arvan, et kõik on kirja pannud, mis põnud. Jaa, ma näen iga, aga siis on järgmine. 10. Mille on suure, mille on väikse. Joonist on kõik, jah?